Nɛr malä kɛ nhiam, bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Ɛn dämandun ni cäŋ Kuɔth Nyimɛlɛ ni ruac thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 21 kä pay 8 ruɔ̱n 2026. Banɛ report ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kä bä ruacni kɔn kɛ mandan ca lat kɛ kui̱ First Vice President Doctor Riek Machar. Ɛn walɛ kɛ Friday cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci naath cikɛ wëë gua̱a̱th luɔ̱k tëëkɛ mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ mi ben nyuak kɛ yɛ kɛɛl kɛ jɛn cäŋ 21 kä pay 8 ruɔ̱n 2026 ɛmɛni. Ɛ tëëkɛ mi ca lat diɛ jɛ ci kɔn diaal kɛ ŋäc kä mi daan lɛ rɔɔdɛ. Ci kɔn ŋa̱c kɛ luk ëëdan ëë ci wee, you know, ci nɛy ti kɔn ti la judges kiɛ nɛy ti kɔn lat kɛ luk. Kɛn lat wä nɛnɛ ca dak mɛ ca jɛ bi allow ko jɛn bɛ recording, audio record kɛnɛ video record bɛ jɛ lat. Ca kɛ rɛy ja̱a̱k kɛ request ëëdan ci kɛn thok. Ni nɔ gua̱a̱th ɛmɛ, tëëkɛ mi ca wä lat gua̱a̱th luɔ̱k mɛ bec bec mi bia liŋ gua̱a̱th ɛmɛni. La defend lawyer Dak Machar, you know, ci kɛn jɔw ëëdan ëë ca jiök ni kɛ. Kä jiök kɛ nɛy tin kɔn tin luɔ̱k kɛ kɛɛl kɛ Dak Machar jiök kɛn ɣöö yɛn mi lo̱k yɛn lawyer kun, you know, dee yɛn kɛ woc. Ci defend lawyer Dak Machar right now ci kɛn jɔw ëë ca lat gua̱a̱th luɔ̱k ci kɛn ɛ lo̱k. A jɛn bia liŋ ɛ kä mɛndan ca lat gua̱a̱th mɛ, mëëdan ci rɛ kɛ riet ni jɛn mi lat kɛ, kä ɣöö lɛr ciɛ dee jɛ bɛl. Kɛ ɣöö gua̱a̱th ëëdan liŋ kɔn ɛn ɛ mëë ci Dak Machar mëë ca jiök ɛn ɣöö ji̱n, ci audio kiɛ video record ci jɛ bi lat. Then cɛ tekɛ mi ca wä a kɔɔr ɛn wɛɛn ɛmɔ, mi ca wä a kɔɔr ca kɛ jiök ɛn ɣöö ji̱n mi thilɛ ji̱ confident kä defend lawyer ku tin kɔn ɛ ci kuany ɛ cikɛ ŋɛth, you know, ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kiɛ ti kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö deri kɛ woc. Ɛ riet mi ce̱tkɛ nɔ right now go̱o̱rkɛ tharɛ gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛ ben thi̱n ɛ jɛn ban liŋ kä jɛn ɛ report ɛmɛni ɔni ɛn walɛ. Ɛ kɛn kɔn wëë nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n deri channel deri jɛ support, deri subscribe kä deri notification bell deri jɛ tuany kɔ mi cɛ tekɛ lɛr mi ci bi rɛy gua̱a̱th ɛmɛ dee cua mal a cupi kä ji̱ kɛ pɛ̈th. Ban lɛr ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ jɔwdan ɛn ca nuŋ kɛ jɛ. Mi gui̱i̱c jɛ kä YouTube go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n deri channel la deri jɛ support, deri Nuer Online TV channel deri jɛ support, deri subscribe. Kä mi gui̱i̱c jɛ kä Facebook, deri go̱r ɣöö deri Nuer Online TV page deri jɛ follow. Ban jɔw mɛ ban jɛ cu liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱pdan dee kɔn liŋ kɛ jɛ. La mi ca ruath thop bi gua̱a̱th ɛmɔ kɛ gua̱a̱r kɛ duɔ̱ɔ̱r, mi dɔ̱ŋ tëë mi thiec bi thiec kä mi tëë mi gɔaa mi lar bi cu lar. Tuɔ̱ŋ ni jɛ kä report ɛ nhiam. Lawyer tin kɔn tin ɛ cuŋ kɛ kui̱ South Sudanese First Vice President Dak Machar Teny la defend lawyer ikä kɛɛl kɛnɛ nɛɛkɛ da̱ŋ bärɔw tin kɔn cakɛ yɛn kɛɛl ɛ wi̱i̱ kä Juba. Kɛ Friday mi mɔ cäŋ kä 21 kä pay 8 ruɔ̱n 2026. Ci kɛn special court, ci kɛn kɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ dee yɛn nɛy tin kɔn ti luk yɛn kɛ dee yɛn kɛ luɔ̱th, dee yɛn constitutional right kiɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn ca gɔ̱r rɛy bok ŋuɔ̱tni dee yɛn ɛ luɔ̱th. Ca kɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ special court should respect the defendant constitutional right to choose their own lawyers. Gua̱a̱th ɛmɛ mi jiök kɛn ɣöö dee yɛn nɛy tin kɔn tin luk yɛn kɛ dee yɛn kɛ luɔ̱th. Gua̱a̱th ëëdan ca nɛy ti kɔn ti la defend lawyer, ca nɛy ti kɔn ti la defendant kiɛ nɛy ti kɔn ti luɔ̱k kɛ kɛɛl kɛ Dak Machar, a wëë ni kɛ Dak Machar bä ca kɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ dee yɛn defend lawyer kun dee yɛn kɛ replace kiɛ dee yɛn kɛ gɛr mi go̱o̱r yɛn. Mi cia thil confident kɛ kɛ, dee yɛn kɛ gɛr. Kɛ jɛn luk ɛn kuɔr wi̱cdɛ wäliɛn ci kɛn nɛy ti kɔn ti la defend lawyer cɛ tekɛ warɛgak mi ci kɛn ɛ thop. Kä jɛn Freedom Hall gua̱a̱th ɛ luɔ̱k luk thi̱n. Ɛnɔnɔ. Min ca lat jɛn ɛ gua̱a̱th mɛni. Ɛ kɛn ɛ go̱o̱r kɛn ɣöö nɛnɛ bi kɛn ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö ɛ ruac ɛmɔ bee wɛɛn ɛn diɛn. Mi lat ɣöö dee nɛy ti kɔn tin luɔ̱kɛ dee kɛn nɛy tin kɔn ti la defend lawyer kiɛn dee kɛn kɛ gɛr ɔni a duɔ̱ɔ̱p mi luɔ̱ni ɣöö di ɛn ɛmɔ. Kä Freedom Hall tëëkɛ jɔw mi ca lat. Ca nɛy ti kɔn ti la nɛy Dak Riek Machar ca kɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ ca yɛ moc kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw. Kä ɣöö dee yɛn ɛ kun tin la defend lawyer kun dee yɛn kɛ gɛr 2 days. Dee yɛn kɛ woc ɛ lo̱c ci kɛn yɛ dee luk. Ci kɛn yɛ dee gaŋ. Kɛ jɔwdan ci kɛ lat bɛ kuën yɛ gua̱th ɛmɛni. Ca lar ɣöö nɛnɛ, the defense made the submission during the 110th session of the trial at Freedom Hall in Juba, 2 days after judges advised Machar to consider changing his lawyer if he had lost confidence in them. Ram mi cɔal Anis Tombe Agostino, ɛ members of the defense team, ɛ ram kɛl kä buɔnɛ dan ɛn te kɛl kɛ Dak Machar. Cɛ jɔwä dan ɛ ca lat gua̱a̱th mɛni. Ɛ jɛn nɛnɛ, ɛ jɛn ci nɛy da̱ŋ bädäk tin kɔn ca guany, ci kɛn defense lawyer ti̱ti̱ ci kɛn kɛ mɛk ni kɛ pay bäŋuan ruɔ̱n 2025. Thilɛ ram kɛl kä kɛ mi ci mi lar ɣöö nɛnɛ dee defense lawyer ti̱ti̱ kiɛ kɔn dee kɔ gɛr. Kɛn kɛn ji̱ luɔ̱k kɛn kɛn kä thiec kä kɛn kɛn lat ɣöö bi nɛy ti dee kɛ replace, thilɛ jɔw mi ci ben kä kɛ. Kiɛ cikɛ thil confident bä kɛn i̱ tin kɔn tin cuŋ kɛ kɛ. Kɔn raan tëëkɛ cuɔ̱ŋ, by the way. Mi gui̱i̱ jɛn ɣöö nɛy ti kɔn ti la lawyer ku kiɛ defense lawyer ku mi ci kɛn mɛn da̱a̱n gui̱c jɛn ɣöö dee kɛn a lat, ci kɛn a lat la ka gɛɛr bi rɔ go̱r radadiɛn mi dɔ̱ŋ dee lɛ ŋɛ̈th kä dee cuɔ̱ŋ dee jɛ lat. But ci kɛn ku lat ɣöö nɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛn i̱ tin kɔn tin luɔ̱k kɛ kɛɛl kɛ Dak Machar, cikɛ nɛy ti ci kɛn kɛ mɛk ni kɛ jɛn pay bäŋuan ëëdan ruɔ̱n 2025. Ci record cɛ nyuth ɛn ɣöö nɛnɛ wa kɛnɛ da̱ŋ bädäk diaal tin kɔn luɔ̱k kɛ kɛɛl kɛ Dak Machar thil ram kɛɛl kä kɛ mi ci lat ɣöö nɛnɛ dee defense lawyer dee kɛ replace kiɛ dee kɛ gɛr. Kiɛ tëëkɛ confident mi ci kɛn lose ɛ kɛn thilɛ jɛn ɛmɔ. Tëëkɛ article mi ci kɛn cited, article 19 kɛn article 7 kä South Sudan Constitution. Mi lat ɣöö nɛnɛ, accused person to defend themselves through a lawyer or advocate of their choice. Ɛn ɣöö dee ni ti kɔn tin luɔ̱kɛ dee kɛ ram mi da̱a̱n nhɔkɛ min bikɛ defend dee kɛn ɛ kuany ɛ judge. So ci kɛn lat ɣöö nɛnɛ ni ti kɔn tin ti gua̱a̱r luɔ̱k dee kɛn lat ni balance kɛ ɣöö dee kɛn na dee kɛn kɛ look fairly. A ci kɛn dee wä against constitutional right kɛn tin kɔn tin luɔ̱k kɛ pua̱nykiɛn. A ci kɛn dee wä to̱o̱ nɛnɛ yɛn ɛ ti mi cia confidence cia ji̱ lose kä defense lawyer kun ɛn ɔ dee yɛn kɛ gɛr. Ɛ kɛn kɛn ɛ lat kɛ ji̱ luɔ̱k wä ben kɛ mi cut kɛn ɛmɔ ca lat ɣöö nɛmɛ cia constitution right cia jɛ bath. A ci defense lawyer gua̱a̱th mɛ cikɛ disagree kä legal strategy min ca use kɛ cross examination kɛnɛ interpretation duɔ̱ɔ̱p daan loc kɛnɛ ŋɔak. Duɔ̱ɔ̱p ɛn ci ŋuɔ̱t mɛn tɔ̱tɔ̱ ci kɛn lat kɛ jɛ. A puɔ̱ny ɛn kɔn ti la defense lawyer pua̱nykiɛn ɛ kɛn cikɛ confidence ci kɛn lose kä counsel nɛy ti kɔn lat kɛ luk. Nɛy ti kɔn lat kɛ luk Dak Machar ɛ kɛn ci kɛn confidence ci kɛn lose kä kɛ. Kɛ tin kɔn lät kɛn kɛ. A jɛn ni mɛn ca lat gua̱a̱th mɔ defense lawyer kɛ lat ɣöö nɛnɛ there's conflict of interest kɛn ti kɔn a luk kɛ Dak Machar. A wa ti kɛn kɛ serious professional misconduct or another matter threatening the fairness of the trial. Ɛ kɛn luk luɔk kɛn ni Dak Machar kɛn ci cuɔ̱ŋ. Ca jɔw mɔ ca kuɛn kɛn. Ci nɛy ti kɔn ti la defense lawyer cikɛ warɛga mɔ ci kɛn ɛ thop. Ci ram dan la ji̱ prosecutor. Ɛ kɛn cikɛ receipt ci kɛn jek ɛ kɛn bikɛ response. Ba muc kɛ sometime bi kɛn mɛn dan ca gɔr. A defense lawyer bi kɛn ɛ guic. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan bi kɛn lan jɛ. Ɛn jɔw dan ca lat gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn nɛy ti kɔn ti la judge kɛn kɛ respond. But ci kɛn postpone cäŋ dan ba luk ba jɛ luk kɛ jɛ ci kɛ la dun ba luk ba jɛ nyuɔk mi wa jɛ nyuɔr kɛ cäŋ 24 kä pay bädäk. Alo mi luni jiec lat kɛ Monday ɛ jɛn cäŋ dan mi na nyuɔk wä na nyuur kɛ jɛ. So cia liŋ ɛ jɔw jɛn wä nɛnɛ defense lawyer ɛ kɛn ci kɛn confidence ci kɛn ɛ lose kä counsel kɛn nɛy ti kɔn luɔk kɛ Dak Machar. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca jiök ni kɛn ɣöö mi yɛn nɛy ti kɔn ti la defendant ni mi cia confidence cia lose kɛn nɛy kun dee yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn dee yɛn kɛ lɛl dee yɛn kɛ kuany. Wal thilɛ ram kɛl kä kɛ mi ci bi raar bɛ lar ɣöö ɛn nɛy ti cɛn kɛ go̱r. So nɛmɔ ca lo̱k kɛ defense lawyer. Wa ɛn a banɛ mi daan lɛ rɔɔdɛ kɛ kui̱c mi banɛ jɛ liŋ. Mi ruac kɔnɛ, kɛn Dak Machar ka̱n lat ɣöö cɛ ruac, but ca lan jɛn ɣöö nɛnɛ Machar defense push back against call for change of counsel. Ɛn ɣöö dee kɛn na dee kɛn kɛ gɛr ci ji̱n nɛy ti kɔn la defense lawyer Dak Machar ci kɛn ɛ lo̱k ɛn ɛmɔ. Jɛn daan dee yɛn liŋ ɛn ɛmɛ ban nyɔk ji̱ kɛn a the report biɛ ti mal.